Aram, arin nga ni Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Mga tugang, good morning. Good morning po sa mga kababayan. Standby po sa tuyang programa, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mo maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa, Aramon Yato ng pong Aldaw na Ninin Martes. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Pitsa uno po kanyang kanabril. Sabi ka di ba, April Fool's Day. Kaya huwag kayong magpa-fool. Yung iba nag-full na. Kaya nag-full tank na. Yeah. Okay. So, di ba po sa mga kababayan po niya to? Happy birthday kay Dr. Negrete. Ang MDRRMO kang Kamalig. Happy birthday, sir. Happy birthday, Doc. More life, prosperity, and happiness. Sisingman si Attorney Brian Baleda. Happy birthday, sir. Dennis Shaplong, happy birthday. At saka sa suya pong teacher sa Santo Domingo Barangay High School kayo ito. Yan, si Ngunya National High School na. Si Madam Leti Bustamante. Happy birthday, Ma'am Leti. More life, prosperity, and happiness. Ako po sa lingkod, Mardela Daing Iba. Sadit sana pero tiyan. Hanggang 12 o'clock po kita sa mga istorya. Siyempre, yaon man nastoy pong mga pagriba sa luwa sa pagi kan Mega Post Patrol sa padagos na pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banwa na mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 3rd District kasamuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Sa 1st District, si Pading Jomar Bien, poon sa Santo Domingo hanggang Tiwi. Yaon man si Joshua James Bino sa Legazpi Report District, asin sa Regional Center Site. Karen Nicole Ala sa Capitolio Provincial, si Ringman sa Daraga Area. Asin siyempre si Joshua James Bino, Legazpi Report District, asin Regional Center Site. Yaon man mga tugang si Al Armario sa City Hall, asin sa mga barangay po dyan sa sur na parte kan Legazpi. Lado Technical, kasabay nga ito dyan si Kuya John Napolis. Yaman sa DCGB Social Media Department, Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, kasabay ito dyan si Angel Mustasa, asin si Jenny Matthew Balyaran. Yaman si Jimos Barrios sa DCGB News Online Facebook page. Bantang sa tuya pong Production Assistant Center, yaman dyan si Sharon Meliron. Kami po ka boss, minasaludar mga kabayan, minapapon sa Ramawang Morning. Sana po okay ka mo. Okay man po kami sa mga kapa ko seniors. Ay, mga kapa seniors. Galaw-galaw. Kahit mga 10 minutes lang. Hindi naman yung masyadong mabigat. Basta lang malusin yung mga kasukasuan natin. Pagkatapos, always be happy. Ulok-ulok sa nampait. Di magparasintir. Di magparadit kan bahay man dapat pagaditan. Sabi baga, don't worry, be happy. At kumain po ng masustansya kahit hindi naman yung kamahalan yan, kundi maraming pagkain na nandyan lang po sa ating paligid.
And pinakadabis nga ni Ken, magtanom-tanom kita. Maray po yan na therapy sa mga kapwa ko seniors. Ha? Makaugma pag nagtalubo na tapos namunga na. Tapos nakaon mo na sa tanong mo. Masayang masaya. Alright. Mga tugang, duman po sa mga kabarangay na. Dagdagan ta na mga istorya. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya na mga tugang si Maria Bea Nunez. Asaliyaw ako eh. Bea, good morning. Please come in. Maraynaga po, Sir Mar. Maraynaga man po sa mga paraan tabay. Padagos na tigtatawaran doon kan City Veterinary Office ang pag-implementar ng biosecurity measures tanganing mamantinir na ASF-free ang syudad ng Legazpi at negatibo sa maski ang livestock diseases. Sigun sa City Veterinarian Office na si Dr. Emmanuel Estipona, ang pagkakaigwanin mahigot na biosecurity measures nakakatabang na malikayan ng ASF at hindi ilaw ni maski anong helang mga oriban. Dagdag pa kaini, igwanin mga checkpoints bago malaog ang mga orig na bubunoon na kung saan, sigihiling ang temperatura na dapat halangkaw ang resulta, asin mas irarong sa pagkakaigwanin veterinary health certificate, paano makalaog sa mga bunuan. Mientras tanto, magkakaigwanin biosecurity training, tanganing maprotektaran, ang mga paraataman ng orig asin maturuan singda, yung tamang pagkatama sa padagos sa pagmantinig ng maging ASF-free sa tabang kan mga imbitadong kompanya, arog kan Feed Pro, BMEG asin Feedulac, na mapromoter kasi ng mga produkto asin practice. Sa paagit na nasabing training, tiglalaoman ka nasabing opisina na maturuan ng mga paraoma, sa nasabing industriya kan mga daid dapat pagibuhon sa laog kan mga origan, tanganing mapalangkaw ang populasyon na sinmataunan kusog buot, ang mga paraoma na may ganyan sa industriya ng swine hog racing, maski igwanin peligro arogan ASF. 300 na swine hog racers ang mapartisipar sa biosecurity training, umigibuhon sa maabot na Abril 2, 2025 sa Legazpi City Convention Center. Yan po nagdag na bareta hali sa luwas, ako po si Bea Nunez, intern hali sa Bicol University, DZGB News. Thank you very much, Bea. Yan po mga tuwan sa ang intern from Bicol University. In connection kapag ipag-uron kay Dr. Manny Estipona. Ito yan pong City Veterinarian ang San City Veterinary Office. Manood po dyan sa pagpasiguro na di malaog po nin virus, yung ASF, African Swine Fever. Yan po na mga tangkal na to. Kaya kahit pa, sige na ang pangapudan baga kaya ni Doc Manny sa mga entrevista mga tugang for previous years hanggang sa ngunyan na pigtutugon ang mga kababayan lalo sa mga nagpapabakal ng orig na pag matransaksyon dahil na pagpadunganon sa tangkal. Diyan sa nasinda sa luwas, magaroron ka mo. Di ba? Yan dipisil. Pag na-compromise ang biosecurity, mga tugang, damay ang gabos pag may sarosa na dyan. Within the vicinity, damay ang pugabos. Harap ka nangyari kung narumduman nito dyan sa breeding station sa Kamalig. Di ba naubos sila? Dahil may saro lang mga tugang na naulan na infect. Kaya po na kunyan. ASF kan mga panahon, di ba? O di so gabos man nataman, ginaradan gabos. Tayan po ang protocol, mga tugang. Kapag may nagpo-positibo, 500 meter radius, mga tugang, kinakailangan ay subject sa kaling para dahil na po maglako pa. Ganyan kalupit. Kaya talagang sa mga hog racers medyo talagang umaray, kuminiran talagang tunay. Maraming nalugi, maraming napayak, pero wala tayong magagawa. Yan po ay para maisalbar ang industriya. Billions of pesos din ang industriya ng hog, di ba? Kaya lang yan po, talagang kahit po ang magpasiguro, tanan naman nakapabayaan mga tuga nakakadamay sa iba. Yun. Alright, dugang ito istorya. Alay po dyan sa luwas. Si Jayceline Escobar, nasa linya. Araman to daw mga bareta manungod man dyan, mga tugang sa sabi, piglalauman na dakula matatabangan, mga tugang, matapos na maaprobaran ang full implementation kan immunization program. Ali po dyan sa City Health Office. Nasa linya mga tugang si Jayceline Escobar.
Giselin, good morning. Please come in. Maray na aga po, Sir Mar. Maray na aga man po sa tuyang mga paraan tabay. Nag-asigurar ang City Health Office kan Legazpi na magkakaigwanin mas makusog asin padagos na immunization program katakod kang pag-aproba kan sangguni ang panglungsod sa ordinansang naglalaom sa full implementation of the National Implementation Program o NIP sa syudad ni Legazpi. Sa interview sa kan DVGB News kay OIC CHO Dr. Francis Gerald A. Gomez, makakatabang ni Maray ang pag-aprobakan sa indang kahagadan ngani na mas mapangatamanan ang salud ng mga kaakian laban sa gabos na klase ng helang na maiimbiteran sa paagi ng bakuna mantang ang ordinansa makakatabang man sa pagkakaigwanin tapod na vaccines para sa mga syudadanos asin magkaigwanin maray na logistika sa pag-implementar kaini sa tabang kan local government unit o LGU. Dagdag pa ni Gomez na naghahalat na sanaan sa indang opisina sa pirmadong kopya kan ordinansa asin dagos na sinda magkakaigwanin meeting asin sa pag-implementar ka ni. Mientras tanto, kan taon 2023, 64 sanaan naging fully immunized children o FIC sa syudad kan Legazpi kung sa inharayo sa 95 na target. Kaya piglalauman na mas dakod ang matatawan ng tabang panasabing programa. Jace Escobar, intern hale sa Bicol University, DVGB News. Thank you very much, James. Mga doon, yan po mga doon natin mga impormasyones para po sa mga kababayan natin kung yan pong pagkaaga. Yan, mga reports from our intern from Bicol University. Yan. Alright. O bueno, mga tugang duman po sa mga kababayan ta. Mamundo, ano, ang pangyayari dyan sa, ano yan, sa Banwaan po kan Kamalig. Most especially, ito po na nangyari mga tugang na pagkasulo kan sabit nga ni masabit ang icon na yan parte kan tangible and immovable na cultural heritage kang Kamalig. Kaya namumundo mga tugang maging si Sir Jed na Villanueva kang tourism office kang Kamalig mga tugang namumundo sinda diyan sa nangyari mga tugang sa Kamalig North Central School, Gabaldon Building. Ang sabi sa information ni Sir Jed, may duwa na sa nasindang Gabaldon Buildings. Yung Kamalig South Central School and Baligang Elementary School na nakatindog sa ngunyan. Kaya ito pala, nakula ito May opisina kan supervisor. Pagkatapos, igwa pala niyan ng parang hall na pwedeng pagtiripunan. Tapos yung iba pa na niya, umpo duman. Garwalo yan na classroom. No? Now, ang sabi, mga tugang ni Sir Jed, may documentation mga tugang sinda, as in research, manungod sa mga previous na mga edipisyo sa ginibunindang cultural mapping. And sabi niya bilang cultural worker maapilar sinda sa National Commission for Culture and the Arts o NCEA, sa National Historical Commission of the Philippines o NCHP, NHCP, tsaka sa Department of Education na matabangan na ma-reconstruct mga tugang so historical building. Ang sabi, tinawanan ng instruksyon si Sir Jed ni Mayor Carlos R. Irwin Baldo na i-notify ang cultural agency sa maghagad po ng tabang. So yun po yan tabi ang mga updates po dyan sa pagkasulo. Kanasambit na ano yan, na edipisyo. Talaga pong kuminaraba. And naubos, kahoy po yan. Kahoy. Iyan po na Gabaldon Building. Kaya duman po sa mga kababayan, ingat po kita sa sulo. Na primeradiyahan kita duwa. Nasulo so Kamalig North Central Gabaldon Building. Tapos mga pasado alauna, pasiring ako digdi sa station sa batang ko so sadit na fire truck kan Legazpi City BFP. Pasiring dyan sa may pansitan. Hari. Nasulok pa lang. So, bako man sa pansitan, kundi sa kataning na budiga. Mga pasado alas 2,
mga 2:13 garo, dineklarar kang BFP na fire out na. Ito po na sulo dyan po sa Legazpi. So, ringat po tabi kita. Ha? Mag-iringat kita, lalo na ngunyan pong summer. Di ba, na-discuss natin with the Bureau of Fire Protection Daraga, di ba, nung pumunta sa akin dito, na, ano yan, lalo ngunyan na summer, pasiguruhon ta, mga electric fan, siguruhon na nasa marayang operation. Kung dahil na nag-under kitultul, darahon sa nagparairahay, ipacheck. Tangani po na masiguro ta na areglado yan. Tadyan minsan ang pigigikanan mga tuganing kalayo. Kapag pigo para pirit ta, pigo para sa tatana pandaron ta pa yan at ng liluyan na ngani. Tapos dahil ta pa mambipacheck, pag yan nag-overheat mga tugang, yun na yan ang katapusan kang gabos. Ha? Di ba? Pagkatapos, iwasan, iyan po na mga paggamit ni mga octopus connections. Di ba? And then kapag magdadagdag tayo ng appliances, make sure na nakapagkonsulta kita sa barangay electrician o sa electrician, mga tugang, master electrician, para i-assess ang sa imong kapasidad, kan sa imong mga fuses, kan sa imong circuit breakers, kung kaya ba yan, kasabay si wire na ginaramit dyan, pasiring sa sasaksakan mo kaya na appliances mo, kung kaya pa ba na-accommodate yan. Takundain na, pasalidahan. Tapag pinira tayan, pag yan po umininit, yan na po ang problema, kalayo. Ramdaman ta po na pag nasuluan, ang gabos na sa tuyang pinaghirap-hirapan magbungkan sultiro bakit hanggang makaagom, ubos po yan. Ano? Kaya yan ang padagos pong pangapudan. Maski nga ni tapos na ang sabi kaya na pag-celebrar o kaya pag-obserbar kan Fire Prevention Month, pero para sa tuya, digdi po sa aramon niya to. Ang Fire Prevention Month, mga tugang, bako ulang Marso. Dapat oras-oras, minutos o segundo, Fire Prevention Month, Fire Prevention dapat. Di ba? Tangani po na maiwasan kitang masulo ang harungta, makadamay pa kita ng iba. So, everybody's concerned po yan. Magawin na nating way of life yan. Di ba? Pati na yung mga pag-check kan sa tuya po ng mga pigagamit sa pagluto ng mga LPGs. Iyo, o pag siguro kung tapo tabit, ang just a wink of an eye, sa sarong sparks na mga tugang may problema kita pwedeng mawaran ng buhay o mawaran po ng propiedad. Ano po? Alright? O, sige po tabi, standby lang kamo dyan. Mapahagi lang kita na nagkapira po mga buhay pagkatapos news break, and we will be back for more stories. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Hinagad kan Commissioner Election ng COMELEC sa mga artist asin musikero na magsangat ng formal na reklamo kontra sa mga kandidatong nagagamit kan sa inang mga kanta sa kampanya na daing permiso. Kasunod inikan payag kan OPM ban na Lola Amor na dakul na kandidato ang nagagamit kan sa inang kanta sa mga campaign jingle na dainin consent hali sa inda. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na bako umakaustisya para sa mga artistang Pilipino na gamiton na sa indang intellectual property na bako otorisado. Sinabi niya na makipag-koordinar ang COMELEC sa Intellectual Property Office of the Philippines kapag kun may maisumitir na reklamo. Magigiramduman na nagsaangat ng reklamo si Filipino rapper Omar Baliw o Omar Manzano sa Pasig Regional Trial Court kontra kay Apollo Kibuloy asin sa SMNI President na si Marlon Rosete dahil sa paggamit kan sa iyang kantang KNB sa sarong political sortie. Yan ang pangalas 11 Bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kad mga minasunod. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artesin Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artesin Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo
negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Uy, ano mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kung maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Alright, palagos po kita sa Ramon niya to, mga tugang. Kumusta? Ang buhay natin, kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, push mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang second part na ribanan nato dito sa programa. Sa mga mina-tune in pa sa natabi, nini po ang programa. Aramon niya ito dito sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo. Ada dangog, nahiling sa DCGB News and Facebook page. Siling man sa DCGB YouTube channel. Kasi ada dangog na parang radyo sa indong mga cellphone. Lagi po kan DCGB Live app. Good morning! 729 kHz kita sa mga radyo, mga radio sets ninyo sa indo pong mga tahanan. Good morning kay Kuya Bob Candano. Yan, good morning, Emar. Anenot na nagbati sa imo. Yan. And siyempre, mga tugang Sir King Rinaldo, nakantabay po dyan sa, nakahiling sa Bunker Hill. Yan, sa Bangkiluhan, mga tugang Legazpi City. And si Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia, nakantabay man. Si Sir Banjo na Barrios 43002 dyan po sa Alaska, and 43016 Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai, and si Sir Chuck Crisostomo dyan po sa Doms Handicraft dyan po sa Santo Domingo, 40009 Sir Chuck Crisostomo. Sa kapos pong 41s kang kabalikat Cibicom 430 sa Ramanggi Base Chapter. Good morning po sa Indo, and salamat po sa padago sa pagantabay. Kay El Presidente, si Sir Francis Bualoy at saka kay Ma'am Karen. Good morning po sa Indo ka boss. Okay, bueno, mga dugang, diretso na kita sa mga istorya ta digdi po sa programa, and kunyan madali na sa tuya po na Holy Week, kaya ngunyan po Abril kadakul an holiday sa to, lalo digni sa Albay, di ba? Kasi may nadugang na saro. So ngunyan dineklarar na regular holiday because of Feast of Ramadan, yung Idil Fitir, pagtatapos kang Ramadan. The regular holiday, kaya sabi kang dole, kamungaya, maresibing 200% kang salary. Yung parumduman sa niyang kang dole. Pagkatapos sa Petsa 3, mga tugang, sa Albay, holiday, because of Albay Day. Yan. And then, the next week, Petsa 9, holiday na naman. Ha? Dahil po sa ini pong araw ng kagitingan, April 9. And then, pag Petsa 17 at 18, iyan po so Biyernes Santo, Huwebes Santo at saka Biyernes Santo, mga tugang sa Semana Santa, wala regular holiday man yan, walang pasok. Diba? And then pag Petsa 19, special and working po yan. Kaya marami tayong holiday. Ngunyan po na Abril. Di ba? Spend your day, sabi nga ni kanina makabuluhan, dyan po sa papaabot po na Semana Santa. Okay? Alright. Kasabay ito po pala sa tuyang technical department, sina John April Austero at saka si Ernesto Bravo.
Kankat College, mga OJTs po natin yan. Okay? Katuwang-tuwang taligding mo yan, tangani pong mas magamay ni dahil mga sitwasyon po sa istasyon. Okay? Then, siyempre, duman po sa mga kabarangay ta, kadako lang mga nagmumorotor mo yan, kadako lang mga maangas sa tinampo. Ha? Huwag na tayong dumagdag pa duman po sa nangyari, mga tugang duman sa buso-buso, sa Antipolo. Ha? Kaya ang mga kapulisan padagos po ang pangapudan sa mga kababayan na nagmumotorsiklo na iwas road rage tayo. Iwas po kita dyan sa mga pangyayaring dirismintiyan sa tinampo. Tangon yan talaga, kung dahil kang magbalong kisang ribo, isang libot, isang tuwa na pasensya, talagang mapapalabang ka. Kita lang nga, experience tayo, mga nagmumotor kita na minsan nasa gilid ka na, nasa outer lane ka na, may nag-overtake pa sa tuo mo. Kung dahil mo na iling sa side mirror, pwedeng pareho ka mong dua, magbalintok. Diba? O ano ba? Pag-araw ka ng ginibo, lilapag hanggang sa magkumpuntaran, surunto ka na. Kaya po tabi, kaya kung mag-iwal ka mo ni Mrs., iwalat mong motor mo, maglunad ka na sana sa auto. O kung ano naman ang Bicol drive mo, because number 1 mga tugang para makaiwas ka sa road rage. So yung irinitan dyan sa tinampo, day ka magmanehong dagit. Diya? Day magmanehong dagit. Tapos iwasan mo na magipagkompetensya o magipagkarera sa tinampo. Ayan, sarap pa yan, mga tugang na nagiging problema. At sarap pa, mag-establisar kanin tama na distansya sa pagultanan mga tugang kan sa imo nakasunudan na bihikulo sa tinampo. And best distance is 1 vehicle. Harug ang kalaba, dapat ang distansya mo, maski ka nakamotor, dahil ka magpapara tailing, dahil ka magpapara tutok, ang tanganing dahil ka makamarangkal. Kapag prominino sa inutan mo, posibleng dahil mo abuton, kala kung makurkas-kas ka mo, di ba? And then, siyempre, respetuhon ta ang gabos na road users. Yan po ang mga sikreto. At saka, sabi tangani, dito po sa Pilipinas, ang maximum speed is only 80 kilometers per hour dyan sa mga buwelo, mga tugan ng mga lugar. Diba? Naralampas pa kita dyan. Nangalo ko nga. Pagkatapos, ang kada mga klase ng tinampo, may klasifikasyon po yan, may corresponding na speed limits po dyan. Kaya kumailing po nindo, sa mga tinampo na rin sa eskwelahan, may nakabugtak dyan po. Matalimon baga, na may nakabugtak na 30, mga tuwang sabihin ko yan, ang dalagan mo dyan dapat 30 kilometers per hour sana. In some instances, sa mga tampang market, hampang kan eskwelahan, hampang kan simbahan, ikakakagan po yan kay markings na hanggang 20 kilometers per oras sana ang dalagan mo. And even pwede yan nagibuhon mga tugang na ordinansa kasatuya po ng mga local government units, mga tugang exacting speed limits sa mga lugar na talagang delikado. Diba? Ang advantage kan may speed limit ka, kung may bigla man dyan na bumalyo, kung dalagan mo 20 sana, pag preno mo, sigurado ko, dahil mo na abuton. Pero kung nagdadalagan ng 80, sigurado, may tama yan. Kaya ingat po yung kita, respect all road users tabi. Hey, bueno, diba ang istorya? Partner Al, armado na sa linya ng Partner Al. Parenood to, please come in. Hello, Yes, good. partner. Yes, partner. Malanit na ang init. Anyway, sa informasyon, focus na, as in house to house, ang focus mo niyan kan mga kandidato sa mga buro barangay. Ilinangon niyan, partner, ang sitwasyon sa laog kan campaign period, mientras na pirana sana, kulang na nga ng 40 días. 41 days. 41 days bago ang eleksyon. Minus yung Huwebes Santo at saka Biyernes Santo. Di 39 na sana. 39 aldaw. Kaya digdi sa Legazpi, 70 bagang mga barangay, dapat masaturate kan mga kandidato na pagburo barangay
at least mabisita ninda house to house sa mga residente, plus mga schedule ng caucus. May kanya-kanya sindang strategy na pigigibo para ma-saturate ang mga barangay. Tayo inian sa inda ng focus ngunyan. Kaya samantala at the same time ang panahon tarong kaning mainiton, dapat atab mag house to house ta pag-arong kaning malanit ng init. Talagang delikado sa sa may mga high blood, kaya talagang kanya-kanya ng strategy ngunyan ang mga kandidato. Sanado naman kan mga residente, expected maninda pagbisita sa mga harong-harong kan mga kandidato para personal na magpamirid bid asin sa indang mga intensyones, mientras na yaon man talagtag ang mga tarpaulin ninda. Pero ang problema ko niya, partner, so mga barangay dahil man nasusunod so tamang common foster area, may mga lugar mangyaray na kung saan sa sisarabit ang mga tarpaulin. Yung man yung pangapunan kan mga barangay officials na sana so mga tauhan man kan mga kandidato magsunod man sa tamang sistema para makanos pagilingon sa mga barangay. And sa kungunyan, partner, ayun ni ang pinagutukan taman digdi sa mga barangay sa pag-monitor ta sa karampanya kan mga kandidato. Okay. Yan, partner, informasyon pa yaray digdi sa Southern Pagkat Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, General. Mga doon yan po mga doon na mga istorya. So, pamirid bid na po ang mga kandidato. May mga kanya-kanyang kwento yan. Di ba? Si ano nga ni, si kandidata para vice-gobernador, matindi ang kwento. Di ba? Si Diday Ko. Cute bagayan. May mga pagtiripo na di siya naiiling kimaray kaya minatindog sa bangko. Ngarak nga kung minatindog sa bangko. Yeah. Basta tanganing may paabot sa indaman ng mga gustong gibuhon, lalo na ngaya pag-abot sa turismo, tourism graduate pa lang, kaya yun po yan ang yan ang saro sa mga pigtutungkusan. Okay. So duman sa mga kababayan ta, magpili po nin tama. Sabi nga ni kayan, piliun po nindo at mga nahiling po nindo mga tao na pwedeng makasimbang sa sendo mga aspirasyon. Pagkatapos talagang matrabaho para po sa mga kababayan, sa mga namamanuan. Okay? So kadakol po yan, ang mga nagpapasyar sa adalang Bukimaray. Kaya nga ni tinawang kita ning 45 días ng kampanya sa lokal tanganing mas makilatis ka mga butante ta. Hindi yan napagpasiring dyan sa indo, sin pagtaram sa mga pagtiripon-tipon, di basabutan nindo, maaraman nindo kung ano sa indo mga plano. Ayan po. Alright, di sa mga kabarangay ta, mga tugang, padagos po ang papagirumdum na mag-ingat mga tugang sa mga kababayan nato na matibay magmitir kan bako ninda sa diri. Ingat po medyo may mga insidente na naman mga tugang nin mga panghabas, pangunguanin mga bagay na bako po ninda. Kaya ang abiso kan mga otoridad, mga tugang bantayan tang maray, iyan po na sa tuyang mga pagrugaring. Asin daita pagtawan ng pagkakataon mga tugang na makapag-gibo ng krimen ang sarupong kriminal. Sa mga may sadiri ng sasakyan, iwasan po ang pigapoda come-ons. Di ba? Yung mga mahalagang bagay kang winalat mo dyan sa auto mo halimbawa na nahihiling asin nakaka-atrakar. Yan po ang mga sabi nga ni kaya ni dapat na iwasan tanga ni pong day magkaiguan ng problema. Ba? Okay, di duman sa mga tagapagantabay niya to, ngunyang pong aldaw, April Fool's Day. Iwasan ta po na mabiktima mga tugang ning kunyan. Nin mga loko-loko. Diyan po sa tuya pong palibot. May mga ano yan,
may mga paabiso ang mga sa tuya pong mga otoridad kung paano na makaingat kita mga tugang dyan po sa mga loko-loko. Taani ba? Ining April Fool's Day, ginagawa nilang katatawanan. May mga marayman na mga nangyari. Kung yan ba, sinamantala na. Mga tugang na gumibo talaga ng kalokohan. So yung anti-cybercrime group, mga tugang, may mga pigpaluwas na tips kung paano kita makapag-ingat diyan po sa mga mabiktima kaya na April Fools. Yeah. Ang sabi, day tulos, magtiwala sa mga email, yan, sa mga text o upload na may too good to be true. Too good to be true na offer o urgent ngaya na mensahe. Ordinaryong pigagamit inikan mga scammer para makakuha o makuhaan sa imong sabi nga ni kayong personal na mga impormasyon. Kaya huwag kayong padala sa mga panuga na sabi nga ni too good to be true. Difficult paniwalaan pero naniniwala kita. Di ba? Pagkatapos ugidon kimaray adalang kimaray ang pong mga link o yung mga attachment bago mag-click ang tigapon na phishing email, pwedeng sabi nga ni kayan mahiling mo ngayon garo normal o garo kunya sa lehitibo, pero may laog palan mga tugang na mapanlansi na mga link. Yan. Minsan baga may mga mahiling mo, may mga pictures ngayon. Ang uning ayaro gani, pag clinic mo, may iba nadalagan, di ba? Imbis sa picture mabuksan mo, ibang nadalagan. Ayan po tabi, iwasan nyo yan at makompromise ng mga gadgets. Okay? Mag-iingat po sa social media, post na may sensational o emotional na headlines. Pwedeng ini, clickbait na naglalaman ng malware. Okay. Ikaw man na iba kayo na clickbait na pag-click mo kung itong istorya, minaluwas mga tugang. So, shopping. Yung online shopping ang naluwas. Di ba? Aluyin mo manali na yan. Pati. Kaya ingat po tabi kita. And then, dahil magtaon ng sensitibong impormasyon, mga tugang, arog kang password, o credit card, as in detalye sa mga midbid ng mga organisasyon. Iya ba? Tangon yan, baka mabiktima ko ng April Fool's Day, o doon taman aram kung anong istorya talaga kayang, kasari nagpoon, basta na lang po yan nangyari. Kaya ingat po tabi kita. Yo, para po yan sa mga kababayan tayo. Yan, abiso ka mga otoridad na, particular kan cybercrime group, kan Philippine National Police. Okay, dugatan istorya, alin po dyan sa luwas. Joshua James Mino ang lalaking pasiguro pirmi. Nasa linya na. Pirot perita na pahatab kan mata. Joshua, good morning. Please come in. Yes, bawi ko na sana sa weekend. Di sana mangyaring rimalaso, di. Correct. Ayan, okay. Kumusta dyan? Kumusta? Yes, anyway, Producer Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. So, nag-charge niya itong barata nagkataonin asigurasyon ang Commission of Election o COMELEC sa pagi ni Albay Provincial Election Supervisor, Attorney Maria Aria Bubunaw, na wara ning nagmumulto na kumbaga si Mar, may palang eleksyon, may resulta na. Ang istorya kaya tabi, Sir Mar, Mayo 5, 2025, limang aldaw bago ang aldaw kan eleksyon, makondosir nin final testing, ang mga automated final testing and filling ang mga automated counting machine o ACM. Diba natabi, Sir Mar, sa manlain-lain na mga voting center. Ano nga po rin ang iketong? Final testing and keying.
Tining. Pigsilyuhan. Siling. Oo. Ayun, sisilyuhan na dahil na mayro. Yes. Di. Mayo 5 yan mangyayari, Sir Mar. Oh. Dumana yan dibubuhon sa mga voting center. Kung kaya, doon kay Atty. Bunaw, bago mag-take sa 5 kan Mayo, Oh. yarao na sa mga ACM sa malalain na mga voting center. Oy ka nag-demo, nag-attend ka, Yes. Oo. nakatesting ka. Dahil ko na-testing, kalabaon sa pila. Pero ano pagpailing naman, gabos na mga magabos na mga pati so ngaya may ati na testing. Kung may ati ngaya ni, dahil ngayon ni magana. Ang na-witness ko naman na, Sir Mar, na pig-testing, halimbawa, so, balaw tabaga, na naisalang ng inot, na nabilang na. Oo. Tapos niluwas wala, halimbawa, sinurok giraray, dahil na ito mabibilang, ma-notify na naman. Pag day kompleto sa paka-shade, yung mantabihin, Sir Mar, tapos kung magsurobra ka sa naboto mo, halimbawa sa senador, kung magsurobra ka, dahil na. Yeah, basta kung ngaya, halimbawa sa party list, sarusa na. Halimbawa 131 sana, iyo sana yan. Dahil ka na magdagdag pa, tabaka kung dahil na mabibilang, maging invalid. Ayan. Kung halimbawa 12 senador, dahil magboto ki 13. Correct. Pwedeng pakulangan, pero dahil pagpasubrahan. Diba? Tama nilibong man sumasin ko na rin ang bibilangon. Di, invalid na sa nalugod. Paano kung halimbawa ngaya may tiklop sa gilid? Oo. Gano'n na testing niya na. Ngaya, may tiklop nga sa gilid, kaya ngaya may kinudutan sa gilid kang baluta. Oo. Ano ngayon? Basahan pa daw? Kung na-witness, baka pwede pa pero kung may tiklop, may ko sure, skutan man baga, saktong-sakto man sa nagaman, lapat na. So, papel kang balota, lapat na lapat, sakto lang duman sa susuro ka na loo. Eyo, kaya na ang sa kuya lang kasi na nagdadalagan ka na ringgawan kang payoko. Paano naman natiklop mo sa gilid? Di ba? Sa pag-handling mo, natiklop mo. Di simple malawag yan duman. Ano naman? Basahon pa doon. O kaya naman ngaya dahil nga sa kaanuhan mo, ka-excitedan mo, nakudot mo, subaluta mo. Di ba? Ano naman yan? Basahon pa daw. Kaya po, Sir Mar, tanganik ko, Sir Mado. Mga possibilities lang yan. Opo. Litsi lang yung Marbila ini. Tara mo ang masin, ikaw na bagan masin, sensitive. So, kaya nga ni kang inot na nag-demo bagay, napot ko tolo si attorney. Ano niya ako yan, kung bumalda, so sa imong pag-shade, kaya pa daw basahon, iyo da. Kaya daw, pwede pa daw basahon. Talibaw baga, ang balota tabaga, may maginibong. Paano kung true intro sudua? Pagboto mo ngaya duman sa mga senador, hanggang sa mga lokal, nasid mo kitodo, suminagan, buminal duman sa ibong. Tapos masid ka naman doon sa ibong, duman sa party list, bumalda man doon sa ibong. Paano yan? Okay da, nababasa da. Sino itong nakaunong kang? Garo si Sir Toledo? Diba? Pero yung ibang mga possibilities, data pa na testing. Yakot ko daw tumanagad, Sir Mar. Yan, sana arog yan. Tangani na maedukar ang mga tao na, kung di yung piling ko dito, pag kudutunan, di pwede pagtiklopon sa gilid, pagtiklopon yan. Nganing, di ba sayang ang boto? Ito sayang. Di ba? Okay, sige. At i-confirm ko, Sir Mar, naman, kay attorney. Anyway, duman sa bauta niya to, Mayo 5, final testing and sealing kan mga automated counting machines. Duman na, Sir Mar, sa mga voting center. Kung kaya, siguro sa informasyon at Sir Bunaw, bago pa mag-Mayo 5, may deliver na itong mga ACM sa mga voting center. Ang hapot kan DCGB News, kumusta ang magiging seguridad kayo ni na may aldaw pa bago ang eleksyon? Baka nga kung may magmulto, may makiaram, may paso eleksyon, may resulta na. Ang sabi ni Atty. Bunaw,
after kan final testing tabi Sir Mar, sisilyon ini kan mga nag-test electoral board with supervision kan commission of election, sisilyohan ibubugtak sa sarong lugar duman sa voting center na nasa maray na kondisyon, silyado, bantay sarado tabi Sir Mar kan mga miyembros kan PNP. Kung kaya yaw ng asigurasyon kan Commission on Election o COMELEC para sa integridad kan eleksyon. Buda bago nga gamito ng ACM, nag-notify kung itigluwas ng Sir Mar na resibo ng machine na ini, wara panin laog na mga boto, wara panin binilang, wara panin laog, wara panin count, magsisisay na kandidato magpun senador sagkod sa city and municipal councilors. Ayun. Kung kaya kampante ang Commission on Election dahil ang tayaw man ang probinsya sa Indakan, Philippine National Police o PNP, may masarig na pagtatabangan, lalo na sa pagbabantay tabi Sir Mar, kung halimbawa nagka-deliver na ang mga ACM na ini sa mga voting center, bantay sarado kan mga miyembros sa na police na wala din mas kisinisay na pwedeng dumut-dut kayan at pwede na sana kung talagang gagamito na sa aldaw kan eleksyon. Yan tabi Sir Mar, ang dagdag niya itong istorya talaga press briefing kaso hapon sa Commission on Election, sabay naman release ang mga media IDs. Joshua Bino, PCGB. Alright, thank you very much, Joshua James Bino. Mga dagdag po natong istorya, nali po dyan sa Commission on Elections. In preparation na kan sa tuya po ng mga dagdag na mga preparasyon kaya ni pong paabot na election. 41 days bago po ang kaya May 12, 2025 election. Mangyari. May kunyang kita, may order ko kitang grabs ko, ubus na. Dain akong istak tabi, ano yan? Former Councilor Chito. Sayang nga di. Sayang. Baka mga kunyam pa, mga hunyo pagaro kita. Alright. O di, iyan po tabi ang mga dapat niya tong yan, automated po ngunyan. So may mga talagang mga pagbabago. Sabi nga ni, duman sa machine, dakulang screen. Pagkatapos, apera kayan, nadakulang screen, pwede mo ngayang mailing sa resibo. Ma-print mo sa resibo mo, ka mga binoto mo. Yeah? Ma-review mo duman bago mo man i-send. Di ba? So yan po tabi, sa mga kababayan ta, sana nagparartisipar ka mo duman sa pagkunyan, sa pagtesting ka, tanganing na nailing na hands-on indo, di ba? Na hands-on. Okay. Alright. Papa Mar, nadangog ko ang manungod sa ipira, subago. Pasipara ko sa naglalaba kaya ko, grabing kuso ko. Yung mananggad po, baga na-discuss ka subago, mga tugang na nabanggit ni Congressman Jill Bungalon, kang ako Bicol Party List. Hindi ko niya nagdadalaga na po siya bilang district congressman sa First District. Sa totoo lang, mga tugang, naugmaman kita ta. Naranong dito because for so long a time, mga tugang, pero dahil mananagbuburusol ba ka na amin darana ngaya, iyan na ipiralo, na yan so kontrabida, mga tugang sa tuya, na na supply kang kuryente, kaya kita mahalununon na babakal tang kuryente, di ba? At saka may mga provisiones na dahil pa nga ni nakakalaog yan manungod po dyan sa sa solar o yung mga renewable energy, di ba? O di isinulong mga tugang sa roang ako Bicol Party List sa nagsulong po na mamindarenta talaga pong may problema kita, di ba? Yung one grid one rate policy, di ba? Medyo talagang naka-apektar sa ito. As in, talagang minadulag ang investor, sisay man madyan sa imo na malununon ngayang kuryente mo. Tapos puro palsok pa,
di ba? Talagang kunyan itinauna sa pribado baga ang pag-generate ng kuryente na wala na sa gobyerno. Kaya dahil nang nagbabalanse unlike before, di ba? So, yan, pigsulong ka na Bicol Party List. Saro sina sa mga nagsulong kaya na maaminda rin. Sana mga to magbaralik minda maaminda na talaga. Di ba? Maaminda na talaga. Igwa ng version sa Senado, igwa naman na version mga tugang sa House of Representatives. So kahit puwan na sanang magkasurundo sinda, tangani na bago man matapos ang 19 Congress, tama, mapirmahan man lamang bilang batas yan. Tangani po na makahalagwa kita dyan sa, sabi nga ni kayan gabat, na daradara kaya na ipiralo. Di ba? May mga bagay pong kunyan ngaya, maray man ngaya na paghiling-hilingon, maray man ngaya pagdangog-dagogon, kaya lang ngaya pag-abot sa implementasyon, may problema kita. Di ba? Kaya po, yan, halatalatong mga bagay-bagay po na yan na sana maisulong, tangani po na magkaigwaning realisasyon iyan ng mga pangaturugan ta. Yeah. Asaro pa nagkabantayan ta, itong manungod sa gustong na naman na i-postpone mga tugang ang eleksyon kang barangay. Under the law, and then under duman sa naging direktiba kan Korte Suprema, mga tugang, di na ngaya dapat pagpara-postponon ngaya ang eleksyon. Yeah? So dapat, December 2025, may eleksyon kan sangguniang barangay, buda kan sangguniang kabataan. Di ba? Barangay elections, buda kan, SK. May eleksyon. Pero, may magkaibang version mga tugang na isinulong duman sa Kongreso, both from the House and Senate, na pareho mga tugang na pabor na ipag-uktabang eleksyon mga tugang sa Disyembre. Sa Senado, ang eleksyon ninda 2027. Ayan. Tapos ang termino, 4 na taon. Ayan. Sa House of Representatives, ang termino ninda, 6 na taon, ang eleksyon 2029 na. Ngayon, pagkaiba di. And sa sarong press conference ni Senador Chis Escudero sa Sorsogon ka nakaaging aldaw, kan magbisita si Senador Kiko Pangilinan. Naiapot yan. Manungod mga tugang sa postponement ngayakan barangay election. Ang sabi ni Senador Chis, sigurado ngayaan na mapupospone. Pagbalik mi ngaya, tutukaron mi na yan. Magkaiba di ba? Magkaiba yung version kang Kamara, magkaiba yung version mga tugang kan Senado. Sa Senado is 4-year term. Sa sa Senado, sa Kamara, 6. And ang sabi pa ni Senator Chis, even ngaya the President o yung Malacanang is in for 6 years na term mga tugang kang barangay opisyal. Yung gano'n nanubugaan. Di halatalaton ta. Halatalaton ta. Although uncomelec, hanggat day mga tuganing bagong batas na nagsasabing day yan dapat malawos, day ang amyenda, mga tugang, ang babasyan na itong presente ngunyan ng eleksyon kan barangay sa Disyembre 2025. So halatalaton ta po yan, na mga bagay na yan kung ano pa ang mga dapat niyang mangyari talaga. Although sa iba, wala naman yung problema kung mag-eleksyon. Sa iba man, pabor man na ngayon mapospon, tangani ngayang mapadagos ko sa kuyang mga day pa natatapos. Di ba? Di, halaton ta po ang magiging dalagang kayan sa Kongreso, and then pag sinakat yan mga tugang sa Malacanang, kung pipirmahan bago mag-adjourn ang 19 Congress. Kapag na yan nakalusot, hanggang sa magbaraguan na naman ng mga composition kang congressman and senador, mapo naman kita sa uno. Ayan. And then, pag na yan nangyari, diretso ang eleksyon mga tugang sa Disyembre para sa barangay SNSK. So, let us wait and see kung ano pong mangyari sa kapalaran kaya pong duwang bersyon na magkaiba. Sa Senado, 4 na taon.
Ang eleksyon ninda gustong gibuhon sa 2027. Sa Kamara ng Representatives o House of Representatives, ang sa indang gustong maging termino, kan barangay official sa Sineski, 6 na taon. Tapos ang election 2029 na. Ayan. Di ba? Magkaiba baga. Kaya maduman yan sa Bicameral Conference Committee pag-urunan ninda yan. Which is which ba mga iyan? Ayan. At tapos ang Malacanang da, 6 years pang pabor man sa 6 years. O so yan po ang mga mga nakabitin mo niyan, mga tugang na tatrabahon kan Kamara de Representantes. 41 days bago mag-eleksyon. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpaoto na... Ayan, mga kababayan natin, mag-isip-isip tabi, pagkadalang Gimaray ang pumakandidato nindo para makapamili tayo ng tamang tao sa tamang pwesto. Oras natin, mga tugang, alas 11:40 na. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste of summer, tara na! Drink responsibly. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Smile always!
Para mayor kan syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste of summer, tara na! Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Pambilis ng oras, 10 minutes bago po alas 12 ng pagkaudo. Mga tugang, di duman po sa mga kababayan ta, may ipapapod na pagtiripon mga tugang dyan po sa lokal na gobyerno kan ligas kan Kamalig, no? In connection ka nangyari pong emerhensya, kanakaagi po na ano yan, nakaagi pong banggi, pagkasulo mga tugang kang itong Gabaldon Building kan Kamalig North Central School. So tomorrow may paapod ang lokal na gobyerno na magtiripon kay Baso Principal
Schools Division Supervisor, BFP, PNP, Tourism Office in MDRRMO. Ha? Resolveran na po yung problema yan. And nangangako po ang LGU na iasigurar sa mga Kamaligenyos na gigibunda po ang gabos para ma-restore bako sa ng aktual na struktura pati man ang ligasiya kang Gabaldon Building. Totoo man talaga sa mga pahibakas mga alumni, mga tuwang talagang nagiribi namumundo dyan po sa pangyayari na sabi nga ni Kayan, iyan pong Kamalig North Central, struktura na simbolo na po ng kasaysayan o pamana na po iyang kaninirasyon mga tugang sa mga taga-Kamalig. Pinag-cherished kan community na parte kang komunidad and then siyempre ang kawaran mga tugang Kayan na mahiling mong mimirar-miraw na iling mong tumpos na mamundo po talaga magabat sa tikab. Ano? Pero yun ang assurance mga tugang LGU na saga magmimiliting pusinda and then hiling mo ano mga dapat nagiribuhon tapos siguro na i-restore databi. Kung sa bago nga na daw po rin sa pagpupunta na may instruction na kay Sir Jed Villanueva, ang alkalde kan Kamalig na ipaisi na, inotify na so National Commission on Culture and Arts na tabangan sinda na ma-restore mga tugang iyan po na kunyan na instrukturang yan. Diyan pa lang sa Kamalig, tulo naman sa nakuteng, kundi dahil sa nasulo, diduwa na sa nanatada. Nagabaldon Building. Iya po. Alright, yan ang mga updates mga tugang sa pangyayari po dyan. And then, siyempre, sa mga nag-aapo, ay kairak man kaining, nag-text sa kuya. Totoo nga ya, naglangkaw ay nagparasain ka. Naglangkaw ka bago pa ang agang alas 6. Yung pangyari sa imo. Yung presyo kang produktong petrolyo, basta yung gasolina, luminang ko na po ng 1.40. Tapos 1.20 mga tugang sa diesel asin po sa kerosene. O yan po tabi. Nagparasain ka amigo di ka nagdangog ka sa bago pang agan broadcast. Kasudba ko pa broadcast yan na udto sa programa na may uminto pong nasiring kang kantinan. Okay? Anyway, duman po sa mga kababayan mga tugang, mga paabiso po yan para po sa mga kababayan. And then, abang-abangan po ini na mga mangyayari pa sa mga masunod na tibaad kon magkaigwa ng load shedding. Pagiras-hiras kanoras na may kuryente kamo o dahil may kunyan may pagnipis sa supply kang kuryente. So yan po pinaghahandaan na. Kaya pagkiulayan na nga rin sa mga haralang ko ang load na kung pwede din kung maggamit sa oras na araw kayo ni mag-generator ng una ka mo. Nanganingin na magamit ka mga ordinary natong kababayan. Yan ang mga bagay-bagay po na dapat po natong pag-isip-isipan man. Okay? And it's good sa mga may solar na iyo po yan. Ang pigalatan lang kung na rin fully ma-implement pero nasa pipeline na po ninda yan during the time na makaurot tabaga sa Boses kang Kapalibutan. So every Saturday program ni Pari Momoy na nauna sa pipeline pigadalan lang na plan sahon mga tugang sa guidelines yan. Kasi papaluwasin ng mga abiso sa public kung paano na magamit itong reverse metering. Ito baga na igwa kang solar setup tapos sobra duman mga tugang mapapaduman sa grid kang aleko babakalonin dito pero dahil ka babatawang kwarta kundi offset mo doon sa kukonsumon mo yan, di ba? Nakasolar ka moment na nawara sa konsumo o nawara sa solar mo na ngayon nagbagyo tapos may supply ng aleko so piraman sumametro mo duman ibabasin duman sa nasaray mo na sobrang kuryente na kinusa sa imong setup mabugtak ning metro mga tugang na yan smart meter na yaon duman nababasa kung pira ang naglaog sa ibo na konsumo mo sa aliko pira man ang nagluwas sa imo na pasiring sa aliko. Abangan ta po yan sa mga masunod na mga panahon. Taigwa na po ng mga programa para kayan
talagang nailing naman na kailangan na po talaga. Ang tanganing so mga ginarastos mi man, makabalik man lamang. Tamang mo niyan po sa totoo lang talaga, magabat and mag-set up. Kaya nga ni advice ko baga na luway-luway yung sana. Di ba, sa nang una. Di ba? Tapos sa sunod, kunya naman. Iyan po talagang dapat na ang first step is kwintahon mo, pira ang load mo. Di ba? Arin ang pwedeng sakupon mo kan solar mo. And then, how many hours nagagamiton mo? So, ano yan? So, panahon na dai, nin, saldang kanal daw. During the day, wala kang problema dyan because may solar panel ka, may setup ka, ang magpapadalagan, sual daw. Kaya lang, sabi ka baga, 4 hours mo lang yung mapakinabangan na maximum. After that, pag nagagamit ng mga solar, yung battery na ang sa imong maganaan, madara hanggang sa pagkabanggi. Kaya yung pagpintada, pira ang load mo, tadyang ka ma-determine kung pira ang kadakula ang panel na isasalpak mo dyan, tapos kung pirang baterya ang isasalpak mo, kung pirang oras mong gagamitin man yan. Okay? Hello sa PYS Enterprises, kay Sir Raul, kay Prime. Good morning tabi, Prime. Miss na kita. Madrap pa ako dyan sa imo, may kukonsulta tabi ako. Alright, so paano mga kapatid? Ako po i-share na muna mo sa programa. Abangan po ang taon-taon sa naman. After the some commercials, ang tambalang Bert Nunez at Ma'am Gina Ritter sa tuya pong Bareta alas 12, masunod na po yan. Napakaran ni Chief Ramir sa Radio Technical, kasabago. Nakasabay ta mga tugang si Kuya John Napolis, this GB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Ako pa sa lingkod, Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines.